Bueno, mi gente, estamos trabajando en lo que es una Ford F-150 XLT con el motor 5.0 Coyote. La camioneta, el cliente reporta que no tiene mucho poder al acelerar. A esta camioneta le acaban de hacer cambio de todo el timing kit, o sea, timing chain, lo que es la cadena de tiempo. Ahorita vamos a ingresar al carro. Quiero darles un tip nada más cómo poder, cuando yo entro aquí ahorita, bueno, cuando entro yo al modelo del vehículo, me da un código, un P06, o sea, que tiene una falla en el cilindro número 6. En el cilindro número 6. El señor me decía que podría ser algo de que le hicieron mal, un trabajo mal en la cadena o algo, ¿verdad? Pero pues para eso se hace el diagnóstico. Y aquí vemos que esta batería sí está en malas condiciones porque no está agarrando carga. Y este carro estuvo encendido casi media hora y miren, no ha agarrado carga. Bueno, observamos que hay uno que otro código, pero pues esto no le vamos a hacer caso. Vamos a poner atención en el PCM. Vamos a... Lo que tiene Ford es que Ford no puede ver el misfire, o sea, en vivo. O sea, digamos que tú te metes a Chevy, Chevy sí puede ver el misfire, cuál cilindro está fallando. En Ford no lo he visto yo, ¿verdad? Hasta ahorita nada más tiene el modo 6, que pues es una de las cosas que puede utilizar uno para detectar qué bobina es la que está fallando. Observen esto, nos vamos al PCM, ok. Nos aparecía dos códigos. El P0316 y el P0306, perdón. Detectó fallo en el encendido del cilindro número 6. Ok. Y pues antes de que cambiara bobina yo de lado, pues nos vamos aquí. Entramos al PCM. Vamos a esperar unos segundos. Ok, nos vamos a funciones de OBD. Porque vamos a entrar. Aquí tenemos estos, miren. Pero si nos vamos al modo 6, miren. Cilindro 1, 2, 3, 4, 5, 6. Falló 7 y 8. Nos vamos aquí. Y observen. Aquí tenía varios fallos ahorita. Pero como cambié la bobina de lado, entonces ahora el fallo se fue. ¿Verdad? Pero aquí debería salir fallos. Pero si ustedes se fijan, como no he borrado códigos, aquí está el fallo, miren. Bueno, como les decía, entonces aquí pueden, en el modo 6, pueden detectar en qué cilindro está fallando el vehículo. ¿Por qué? Porque pues te da un código, sí, pero a veces no te puede dar un código. Te vas aquí y datos generales de monitor de fallo de encendido. Falló el número... Perdón, datos de fallo de encendido del cilindro 6. Entonces aquí nos damos cuenta que hay un problema en esa bobina, pues en la bobina, en la bujía, y ya pues algo más grave, ya pues algo relacionado con algo mecánico, pistón,
¿verdad? Pero así podrían guiarse más o menos, ¿verdad? Ahorita me voy a salir de esto. Les quiero mostrar allá que yo cambié el 5 por el 6 y pues salió el código en el cilindro 5. Pero bueno, ya lo había revisado yo. Vamos a ver, aquí ya hicieron un trabajo, pero les quiero mostrar algo que hicieron mal. Ven bastante aceite tirado ahí, ¿verdad? Bueno. Esta es la 5. Miren. La chispa estaba saltando al bloque. Miren. Esta es la falla que traemos. Miren cómo está estas bobinas ya. Ok. Miren. Todas están así, miren. Quebradas. Entonces se van a reemplazar todas. Pero les quiero mostrar algo. Aquí un error que hizo el mecánico que arregló esto es al meter la tapa. ¿Qué hizo? Miren. El sello no entró en el tubo de la bujía. Ahí se ve, miren. Ahí se ve el tubo a la orilla del sello, no entró. ¿Qué pasó? Al estar metiendo el ¿cómo se llama? A ver si puedo mostrarle aquí. Ahí. Al estar metiendo la tapa, no lo metieron adecuadamente. ¿Y qué pasó? El sello viene para arriba. Miren. El sello se levantó. A ver, lo voy a poner más cerca porque aquí está bien feo. A ver, del lado. Ahí. Miren, el sello iba saliendo también hacia afuera. Les voy a mostrar allá en el otro lado que se ve más cómodo. Todas las bobinas están en esas condiciones. Entonces se le recomendó al cliente, vamos a poner unas NGK porque fueron las únicas que encontramos ahorita. Miren estas. Miren. Bueno, lo que les quiero dar es esto, miren. Este ya lo arreglé yo. Miren, aquí está, ¿verdad? Aquí está lo que es el tubo de la bujía, donde entra la bujía, miren. Ya entró el sello. Y este sello, miren, ya quedó flat al plástico, miren. ¿Ya lo ven? Ok, ahora les voy a mostrar que este no le he hecho nada todavía. Lo recomendable habría sido cambiar todo, pero pues cuando alguien ya tocó algo ya, miren. Observen el sello, miren, viene para arriba, miren. ¿Observaron? Miren cuánta ceja tiene ahí. Y miren este. Miren aquí adentro. Flat, miren. Y miren aquí no entró, miren. Entonces todo el aceite va a empezar a salir, a meterse dentro de las. Mira, ahí hay aceite adentro de la bujía. ¿Ven? No sé si logra alcanzar la cámara, pero allá se aprecia lo brillante. Todo estos son errorcitos que no se deben de cometer, la verdad. Por eso cuando se va a poner esta tapa tiene que ir sentada bien. Se lubrica un poquito lo que es el sello o el tubo para que cuando entre parejo. Aquí lo que hicieron fueron que metieron la pistola y no se fijaron que no entraron los sellos. Miren, ahí se ve, todas están así. Entonces, mi gente, aquí vamos a recomendar lo que es las 4 bobinas, las 8 bobinas, perdón, y todo lo que son las bujías. Vamos a reemplazar de una vez eso y pues tratar de dejar el carro bien al cliente. Bueno, mi gente, creo que va a ser todo por este video. Va a ser corto. Nada más les quería mostrar cómo diagnosticar un misfire en Ford, ¿verdad? Con el modo 6 que tiene. Espero les sirva. Denle like, por favor, y suscríbanse, que pues para poder seguir subiendo más videos. Es pequeña la información. Espero que tal vez no a todo mundo le agrade, no a todo mundo le va a servir la información, pero si lo ven, denle un like, por favor. Denle un like, pues no, el like es gratis, no les cuesta mucho y pues nos apoyan para poder crecer, pues. Si ven el video, aunque sea unos 10-30 segundos, denle like, por favor.
Se lo agradecería mucho para poder crecer la página. Estamos empezando, gracias a Dios, apenas 1200 seguidores. Tenemos buenas horas vistas, unos videitos ahí ya con buenas vistas. Entonces ahí les agradecería mucho que nos apoyen.